Cogito ergo fum, abeus papum, oxiloc oxilum, vademe cum babesitum eternum, Emanuele, Emanuele, porquat tiesi mecha, parle-moi, parle-moi. Cogito ergo sum abeus papum, oxiloc oxilum, vademe cum babesitum eternum, Emanuelum. Mmmmm. Emmanuel, ça y est, je vois, je vois, je vois. C'est la petite souris. Oui, Emmanuel. Laisse la petite souris venir arracher ta vilaine dent contre les Français. Si, Emmanuel, je vois qu'il faut arracher la vilaine dent. Si que la petite souris n'est pas venue chercher, Emmanuel.